Добрый день, уважаемые участники. Мы начинаем нашу сегодняшнюю встречу Балканского клуба. Представлю вам нашего сегодняшнего лектора, господин Филипп Петровский, директор Национального архива Республики Македония, известный политический и общественный деятель республики. Представит нам лекцию на тему «Македония. Великие силы. История и современность». Также на нашей лекции присутствует его превосходительство посол Республики Македония Гоце Краянов. Благодарим наших гостей за то, что пришли. Прошу вам слово. Благодаря. Благодарю, спасибо. Јас сум Филип Петровски. Како што ви најави колегата, директор на Државниот архив на Република Македонија. Как сообщил вам ваш коллега, я Филипп Петровский, директор Государственного архива Республики Македония. Исто така доктор по меѓународна политика. Также являюсь доктором по международной политике. Мојата работа во Државниот архив на Република Македонија ми овозможува да бидам во контакт со многу значајни историски документи. Моя работа в Государственном архиве Республики Македония предоставляет мне возможность работать с очень важными историческими документами. Меѓу кои документи за историја на Република Македонија поврзани со Русија. Среди них также документы по истории, связанные с Россией. Оно што е битно да се знае за Македонија во политички и историски контекст. То, что важно знать о Македонии в политическом и историческом контексте. Дека доста од документите, доста од историјата и доста од настаните се случуваат поради влијание на големите сили. Нужно осознавать, что достаточно событий, документов, связанные за историјата, об истории, связанные за Македонија, о Македонии, связанные се случуваат поради влијание на големи сили. Происходит в связи с влиянием великих сил. Македонија во 19 век беше како и поголем дел од Балканот под Македонија во 19 век беше дел од, како и поголем дел од Балканот, беше дел од Отоманската империја. В XIX веке Македония, как и большая часть Балкан, была частью Османской империи. Меѓутоа се насетуваше пропаѓање на империјата во целиот 19 век. Тем не менее, осознавалось ее падение на протяжении всего XIX века. Затоа големите сили и Русија, а во тоа време и Австро-Унгарија и Британија почнаа прават планови како да се освои оваа територија. Поэтому великие силы Россия, Австро-Венгрия и Великобритания строят планы, как завоевать ее. Како да се формираат балкански држави. Как сформировать балканские государства. Бугарија е ослободена од Русија, како што знаете, и оформена како држава. Как вы знаете, Болгария освобождена русскими и оформлена как государство. Во тоа време планот на Русија е да се направи една голема православна држава на Балкан. В тот период у России были планы создать одно большое государство на Балканах, православное. Тогаш е направена Сан Стефанска Бугарија, која што ја вклучува поголем дел од Македонија и цела Бугарија во една држава. Тогда, в соответствии со Сан-Стефанским мирным договором, было предусмотрено создать такое государство, куда бы входила бы и Македония. Болгария и Македонија в одном государстве. Меѓутоа, Австро-Унгарија и Британија сваќаат дека е тоа држава православна која излегува на 3 мориња и поставуваат ултиматум до Русија. Поэтому Великобритания и Австро-Унгарија и Австро-Венгрия
Значит, их не устраивает выход такого большого государства к 3 морям, и они, значит, Поставуваат ултиматум. значит, ставят ультиматум и Поставуваат ултиматум да Македонија, територијата Македонија, која што е денеска поделена на 3 држави, се врати назад во Турција, чтобы территория, во Отоманското царство. Значит, которая Македония- потом была поделена на 3 части, была, значит, после этого ультиматума вернулась и стала частью опять Османской империи. Тоа е 1878 година. Это 1878 год. Од тогаш планот на Русија за влијание на Балканот се менува. В тот период влияние России по Балканам меняется. Наместо формирање на голема православна држава се размислува на поделба на Македонија на 3 држави. Вместо формирования одного единого государства на Балканах сформировывается идея о разделении Македонии на 3 части. Значи, од 878 до 913 тој план се спроведува. И этот план проводится, начиная с 1878 по 1913 годы, Кога после Втората Балканска војна Македонија е поделена. когда после Второй Балканской войны Македония была поделена И тоа на 3 држави. на 3 государства. Бугарија, Србија и Грција. Болгария, Сербия и Греция. И многу мал процент на Албанија. И совсем небольшой процент отошел к Албании. Во таа 913 е формирана Албанија како држава, В том 1913 году была сформирована Албания как государство заради една најбитна цел. Для самой существенной цели, Русија да не излезе на Јадранско море. чтобы Россия не вышла на Адриатическое море. Од тогаш до денеска се смета, по 913 година се смета дека македонското прашање е затворено. В связи с этим, после 1913 года считается, что македонский вопрос закрыт. Решено на начин што Македонија е поделена и избришана од политичката карта на светот. То есть Македония поделена и исчезла с карты Света. мира. Меѓутоа постои огромно движење кое што преминува во револуционерно движење кое користи и терористички методи, кое не дозволува ова прашање да биде затворено во се до некаде почетокот на Втората светска војна. Тем не менее, до начала Второй мировой войны, в том числе и через террористические акты, значит, были попытки. Ќе ви кажам само дека во 1934 година во Марсеј, В 1914 году, 1934 в 1934 году в Марселе македонски терористи го убија српскиот крал. македонские террористы убили сербского короля. Тоа беше начин да се изрази противење на непостоење на македонска држава. Это был такой способ выразить свое несогласие, то, что Македония была стерта с карты, то есть с арены сошла. Во 1944 година на страна на антифашистичката коалиција е формирана модерната македонска држава. В какой году? 44. В 1944 году было сформировано на основе антифашистского движения была сформирована македонская государственность, Но како дел од Југославија. но как часть Югославии, Република во Југославија. республика в Югославии, в составе Югославии. Нешто како републиките во Русија, што беа. Каким-то образом схожая система, как были республики в Советском Союзе. Но на тој начин не беше решено македонското прашање. Тем не менее, македонский вопрос каким-то образом не был решен, Затоа што републиката се формираше само на еден дел од територијата на Македонија. потому что Македония как государство сформировалась только на одной части
из со всех разделенных частей. Проблемите на македонците продолжија и по Втората светска војна. Проблемы македонцев продолжились и после завершения Второй мировой войны. Во 45 до 48 година постојат планови за обединување на Македонија. С 45 по 48 год существовали планы по объединению Македонии. И тоа се разговори меѓу југословенскиот председател Тито и бугарскиот председател Димитров. Это были разговоры между югославским председателем Тита и Димитровым, болгарским председателем. ЦИА неодамна објави документи поврзани со историјата на Македонија. Недавно ЦРУ опубликовала... Американската тајна агенција. Да, американское тайное агентство опубликовало документы, связанные с Македонией. Во еден од документите се вели дека Солун треба да биде главен град на Македонија. В одних из документов говорится, что Салоники должны стать столицей Македонии. Со одобрување од бугарската страна. С одобрением со стороны Болгарии. Тоа е февруари 1947 година. Это датировано февралем 1947 года. Таа година и тие години Тито го помага македонското движење во Егејска Македонија, тоа е дел од Грција. В те годы Тито помогает егейскому движению в Греции, македонскому движению в Греции, в Егейской Македонии. Меѓутоа во 1948 година Сталин и Тито се разидуваат. Между тем, в 1948 году Сталин и Тито расходятся. Тито дефинитивно почнува поблизок контакт со Западот и го напушта македонското прашање. Тито начинает более близкие контакты с Западом и оставляет нерешенный македонский вопрос. Постојат документи кои што се објавени на интернет. Потом документы, которые опубликованы в интернете. Дека Тито во тоа време само од Велика Британија добил помош еквивалентна на 1 милиарда долари, која што е неповратна. Что Тито в тот период получил помощь Запада на 1 миллиард... Само Британија, Велика Британија. Великобритании 1 миллиард доларов. Неповратни средства. Значи не се кредити. Не се кредити, это не грантови. кредиты, а грантов. Таа промена на политиката значи и дефинитивно напуштање на решавање на македонското прашање. Эта политика и определяла то понимание, что таким образом македонский вопрос оставлен без рассмотрения. Меѓутоа, во 1991 година Југославија се распадна. Между тем, в 1991 году Югославия распадается. И Македонија прогласи своја независност. И Македония провозгласила свою независимость. Тоа беше нормален процес, затоа што таа федерација беше составена на лажни основи. Это был нормальный процесс, потому что Югославия была составлена в соответствии с живыми такими принципами. Уште од самата 1918 година и формирањето на кралството СХС, Срби, Хрвати и Словенци. С самого года 1918 когда было сформировано королевство сербов, хорватов и словенцев. Хрватите и словенците работат на тоа да излезат од тоа кралство. Хорваты все делали, и словенцы делали все, чтобы выйти из этого королевства. Тоа се оствари конечно во 1991 година, кога сите ја напуштија Југославија. И это в конце концов произошло в 1991 году, когда все покинули Югославию. И Македонија стана самостојна држава. И Македония стала независимым государством. Таа година е многу значајна затоа што практично во 1991 година повторно на меѓународната политика се враќа прашањето за Македонија. И в 1991 году фактически снова возвращается вопрос о Македонии.
дали е Македонија Република Македонија или поголема територија. Является ли Македония республикой Македонии или имеет большую территорию? Грција се спротивстави и не дозволи прием на Македонија во Обединети нации. Греция выступила против и не позволила прием Македонии в Организацию Объединенных Наций. Затоа во 1993 година Македонија примена со привремено име. Поэтому в 1993 году в ООН она была принята под временным названием. И тој проблем од 1993 до денеска се влече и нема решение. И с того года, с 93 по сей день, эта проблема тянется и не имеет решения. Иако тоа е прашање кое што ни една држава не може да го наметне на друга држава, како ќе се вика. Надо иметь Проблемот в виду, на името да, не може да биде проблема имени в том, что никто не может навязать другому государству, как это государство должно называться. Практично на овој начин Македонија е ставена во ситуација да не може да преговара и да влезе во НАТО и во Европска унија. Фактически Македония поставлена в ситуацию, что таким образом она не может войти в состав ни НАТО, ни Евросоюза. Грција во 2008 стави во НАТО вето за влез на Македонија. В 2008 году Греция наложила вето на вхождение Македонии в НАТО. Така што имаме проблем кој што ако добро се изанализира, ги влече своите корени уште од почетокот на 20 век. Поэтому, если анализировать, то все проблемы тянутся с начала 20 века в Македонии. Тој проблем трае и денеска. Эта проблема длится и сегодня. Големите светски сили имаат променлив однос кон ова прашање. Великие мировые силы имеют изменчивое отношение к этому вопросу. Тоа може да се аплицира и на Русија и на Америка. Это можно отнести и к России, и к Америке. Како и на поголемите европски држави. А также на крупные европейские государства. Грција инсистира да биде променето името на Република Македонија, што влече одредени идентитетски промени и проблеми. Греция настаивает, чтобы было изменено название государства, что влечет за собой неким образом изменение вопроса об идентичности македонцев. И сега се соочуваме со една уникатна ситуација. И сейчас сталкиваемся с одной уникальной ситуацией. Да не можејќи од надвор да ја предизвикаат промената, не имея возможности извне со притисок, с давлением решить проблему. Грција имаше и економско ембарго во 90-тите. В 90-е годы Греция вводила и эмбарго по отношению к Македонии. Сега борбата беше преселена внатре во Македонија. Сейчас борьба переселилась внутрь Македонии. И беа предизвикани одредени политички тензии. Было это вызвано политическим напряжением, кои доведоа да после изборите во декември, которые привели после парламентских выборов в декабре, не може да се формира влада. Что не было, то есть не смогли сформировать правительство Македонии. Тоа се отприлика главните точки кои што сакав на вас како респектирана публика да ви ги приближам во еден низ. Это приблизительно вот несколько тех пунктов, которые вас, уважаемую публику, я хотел бы ввести в курс дела в связи с ситуацией в Македонии. Колку што сум информиран, вие сте студенти на меѓународна политика. Как я информирован, вы студенты в области международной политики. И идни експерти за Балкан, односно Југоисточна Европа. И вы будущие эксперты по Балканам и Юго-Восточной Европы. Стојам на располагање да чујам прашања или да дискутираме за тоа што вас ви интересира евентуално, што не го спомнав.
ваши вопросы. Возможно, что-то я не упомянул. Пожалуйста, задавайте свои вопросы. Повелете. Може, може. Я Екатерина, студентка первого факультета, я изучаю албанский язык. И сейчас мой Студируем вопрос албанский касается... язык. Just a moment, I need a translation. Я студентка факультета и вот первого года и студируем албанский язык. Но мой вопрос пока что касается не Албании. Я просто не совсем понимаю, в чем причина таких противоречий между Грецией и Македонией. Не разбираем совсем, что е суштината на противречности между Грција и Македонија. Основната причина лежи во 1913 година. Основная причина лежит в 1913 году. Тогаш е поделена територијата на Македонија, која што е поголема од денешната Република Македонија. Тогда была разделена территория, которая больше сегодняшней территории Республики Македония. И е формирана, односно е зголемена грчката држава. И таким образом, поскольку часть территории той отошла Греции, увеличилась территория самой Греции. Таму на таа територија има многу македонско население. И там на этой территории есть много македонского населения. Самиот амбасадор по потекло е од Егејска Македонија. Сам господин посол по происхождению из Эгейской Македонии. И моето потекло е од Егејска Македонија. И я тоже по происхождению из Эгейской Македонии. Колку што знам, нити амбасадорот, нити јас не сме грци. Насколько я знаю, ни господин посол, ни я, мы не являемся греками. Суштината е освојувањето на територијата, имаше Грција по освојувањето на територијата имаше проблем да ја владее територијата. Проблема с завоеванием этой территории. Как завоевать эту территорию было Греции? И мораше да направи дополнителни промени за да ја осигура таа територија. И Греции пришлось сделать дополнительные изменения, чтобы значит, обезопасить, то есть сделать наверняка эту территорию своей. Еве само неколку работи. Вот несколько примеров. По 24 година се носи закон за промена на сите имиња и топоними во Егејска Македонија, односно во Грција. В 24 году принимается закон об изменении всех имен и топонимов на территории Егейской Македонии. После грчко-турската војна се носат грци од Мала Азија и се населуваат во Егејска Македонија. После греческо-турецкой войны привозятся Турция? Да, грци од Турција. Греки в Турцию. Греки од Турција се Греки селат из Турции, из Малой Да, Азии. греки из Турции, из Малой Азии селятся. маџири, така ги викаат. Маджары, так. Маджири. Маджири, так их называют. И после Втората светска војна, после 45 до 49 се прави екзодус на македонците од Грција. И после окончания войны, 45-49 годы, делается массовое изгнание македонцев из Греции. Македонски деца се расселени во 44 држави. И македонские дети расселяются в 44 государства. Најголем дел од родителите се загинати или убиени во војната, а децата се без родители. Большая часть родителей была убита, и дети остались без родителей. Така што тој дел од Грција станува конечно доминантно со грчко население, тоа е Егејска Македонија. Поэтому Эгейская Македония доминирующим населением становится греческое население. Ова дел е Грција. Это часть територија греческая. која што била, ова дел е Грција, 51%. 51% при разделении отошел Греции, общей территории Македонии. Сега кога ова било територија на Македонија.
Это я вам представил всю Пред территорию. 913. До 913 года так Ова е една представляла територија собой Македонија. общая территория Македонии до разделения на 3 части. Во 1991 ова е Македонија. Само овој дел. В 91 году эта территория 35%. стала независимым государством Республика Македония. 35%. Грција смета дека го има правото на името Македонија. Греция считает, что имеет право на название Македония. И поради оваа територија на која што на сила се населени, не дозволуваат оваа територија да се вика исто. И на той территории, которой они насильно были населены, чтобы она называлась так же. Постојат многу луѓе кои што бараат своји имоти назад во Грција, а не се грци, туку се македонци. Есть довольно много людей, которые хотят возвращения своего имущества. Они македонцы. Така што Грција мора да го негира македонскиот идентитет. Поэтому Греция должна отрицать вынуждена отрицать македонскую идентичность, За да го заштити и да го оправда освојувањето на овој дел. чтобы защитить, оправдать завоевание этой части Македонии. Во 1945 година македонските партизани В 1945 году македонские партизаны сакаат да идат на Солун. хотели направиться в Салоники. 100.000 војници наоружени. 100 тысяч военнослужащих, вооруженных. Наместо на Солун пратени се на Срем. Тоа е дел од Србија. И вместо Салоники направились на Срем. Их направили. Это часть Сербии. На Срем имаат големи жртви и добар дел не се вратиле никогаш во Македонија. Там произошли большие жертвы, и большая часть не вернулась назад в Македонию. Значи во оваа година е направен пресврт да се приклучи Македонија на сила во Југославија, а не да оформи своја држава. Значит, в этом году был совершен переворот, чтобы Македония насильно была присоединена к Югославии. Оваа војска е обезглавена. Има голем број на ликвидации на воени лица кои што биле патриоти. Эта войско, армия была обезглавлена, и те патриоты, которые были, Дел од овие луѓе без оружје се пуштени на фронт да се бијат против германците. Без оружје на фронт. эти люди были отправлены на фронт без оружия, чтобы сражаться с фашистами. Слично како на црвената армија руска. Так же, Еден на как 10 Красная на армия России. Така што проблемот на Македонија е прилично комплексен. Поэтому проблема Македонии достаточно комплексная. Но ако се земе системот на Обединети нации кој што е воспоставен во 1945 година, Если учитывать принципы и систему ООН, которая принята в 1945 году, значи почитување на меѓународно право, уважение международного права, неменување на граници на сила, не изменение границ государств насильно и разбирање меѓу државите, овде не треба да има проблем. и понимание между государствами, здесь не должно быть проблемы. Ама има проблем. Но тем не менее эта проблема есть. Проблемот е што на овој начин се смета дека овој дел во иднина ќе исчезне од политичката мапа. Строится во многом на то, что эта часть, то есть современная Республика Македония, исчезнет с карты земли мира со временем. Ако не се признае, се смета дека може да исчезне. Если не будет признана, Да не се интегрира во Европска унија, да не се интегрира во НАТО, да биде блокирана, се смета дека може да исчезне. если не будет интегрирована в Евросоюз, в НАТО, считается, что будет
уничтожена. Официјални грчки дипломати и политичари велат дека не треба да се преговара со Македонија, само треба да се блокира. Официальные греческие дипломатические работники, Председателот на Грција также президент Греции считает, что не нужно разговаривать с Македонией, просто нужно блокировать. смета дека треба да се остави на времето да се уништи Македонија. И время само уничтожит Македонию. За жал, тоа не ми делува како политика на 21 век. К сожалению, я это не считаю, что это политика 21 века. Дали бев доволно јасен? Был ли я достаточно ясен? Благодарам. Следно прашање. Дорогие Пожалуйста. участники, еще вопрос? Да, Поет. Спасибо большое за лекцию. Я уже не студент. Благодарам за предавание, научный то сотрудник, Я работаю в сумнаучек. Академии наук. Работам в Русской академии наук Китая. Занимаюсь Балканским регионом. Занимався Балканським Спасибо большое за регіоном, лекцию. Я именно хотела спросить, особенно с Македонии. как вы оцениваете все-таки, сколько сейчас македонцев этнических живет вне Республики Македония? Колку етнічки македонці живуть надвор від Республіка Македонія? Надвор. И еще, если можно, потом вопрос. Да. Или сразу же. І още одно прашення, косакати, или видно? Насколько вот вопрос идентичности сейчас лежит действительно в Колку той прош- политической нестабильности, которую сейчас мы наблюдаем Прашання в то Македонии? за ідентитет, колку і важно сега за современна та політичка ситуація в Потому что когда Македонії. мы смотрим из России, конечно, За то, що кога гледаме од Русија, причините се гледаат главно Во економија. во економијата и во внатрешно-политичката ситуација. Благодарам за прашањата. Спасибо за вопрос. Македонија има голема емиграција надвор од Македонија во цел свет. В Македонии большое число иммиграции находится по всему свету, вне территории Македонии. Во Австралија и Нов Зеланд, Новая Зеландия, Австралия, во Европа, в Европе, претежно Германија, преимущественно в Германии, но во последно време Италија, Италия в последнее время, Швајцарија, Швейцария, Данска, Дания, скандинавските држави скандинавские государства, и во Америка и Канада. Америка и Канада. Не е позната точната бројка, Неизвестна точная цифра, затоа што таа флуктуира. Некои одат, некои се враќаат. потому что это меняющаяся ситуация, некоторые едут, некоторые возвращаются. И постојат регистрирани бранови на емиграција од крај на 19 век. И есть зарегистрированные волны миграции с конца XIX века. Значи, во текот на цел 20 век, В течение всего XX века доста луѓе емигрирале и достаточно много людей эмигрировало. некои веќе имаат и трета генерација надвор од Македонија. Некоторые имеют уже и третье поколение вне территории Македонии проживания. Емиграцијата има право да биде представена во македонскиот парламент. Иммиграция имеет право, должна быть представлена в македонском парламенте. Значи, се гласа во дипломатските представништва на Македонија. Проходило голосование в представительствах. И може да Македонии. се изберат 3 депутати И пратеници. могут, чтобы могли быть выбраны 3 депутата. Максимум 3. Максимум 3 депутата. На тој начин се смета дека има политичка интегрираност со државата и може да ги представи своите ставови. Чтобы таким образом иммиграция была интегрирована в политическую систему и имела возможность представить свои позиции. Второто прашање, Второй вопрос околу идентитетот. в связи с идентичностью. За идентитетот не се дискутира обично во држави кои што го имаат апсолвирано тоа прашање. Обычно этот вопрос не обсуждается в тех государствах,
которых этот вопрос не се абсолвира. Каде што Не се дискутира. разрешено е. Да, в тех государствах, в которых этот вопрос разрешен. Да речеме Русија. Скажем, в России. Има јасен идентитет. В России ясная картина с идентичностью, Најголем процент. самый большой процент. Со јасни државни символи, знаме, грб, химна, кои што се за сите. С ясными государственными символами, гербом, гимном, флагом, которые понятны всем. Промената на името од страна на Грција, на кое што се инсистира. Изменение названия государства, на которое настаивает Греция, Промена на име Македонија. название, Автоматски наименование значи промена и Македония, на идентитет. автоматически означает и изменение идентичности, Етничка припадност этническая принадлежность и јазик. и язык. Моментните политички случувања во Македонија Политические события в Македонии в данный момент покажуваат дека се врши сега и од внатре напад на идентитетот. показывают, что сейчас совершается и значит, давление и внутри самой Македонии. Ако нема идентитет, нема основа за држава. Если нет идентичности, нет основания для государства. Јас би сакал да е идентитетот расчистен, името расчистено и да збориме само за економија. Я бы хотел, чтобы вопрос, касающийся идентичности, названия государства, все это было решено, и мы говорили бы только об экономии. Јутоа, ние сметаме дека нападот врз идентитетот е напад врз основата на државата. Считаю, что нападение на идентичность – это нападение на основы государства. Благодарам. То есть есть политические партии, которые оспаривают это? Значи има политички партии кои го оспоруваат Има. македонскиот Има. идентитет. Ајде Да, есть такие партии. да ви кажам за најновите настани во Македонија. Давайте я вам расскажу о самых новейших, то есть о новейших событиях в Македонии. Веднаш по изборите во декември, Сразу после выборов в декабре албанските етнички партии беа повикани во Тирана, албанские Албанија. политические партии были приглашены в Тирану. Во Тирана беше потпишан еден документ кој што популарно се нарекува Тиранска платформа. В Тиране был подписан один документ, который получил название «Тиранская платформа». Тој документ се смета за основен документ на сите албански партии за формирање на влада во Македонија. Это рассматривается как основной документ всех албанских партий для формирования правительства в Македонии. Значи, мора македонска партија или македонските партии да го прифатат тој документ ако сакаат да формираат влада. Если македонские партии хотят сформировать правительство, они должны принять этот документ. Во него се зборува за промена на грб, на знаме, на химна, на сите белези на државата. Все характеристики государства, гимн, флаг, герб, все в этой документе говорится об изменении всех этих символов. Тоа значи промена на идентитет и промена на Уставот на Република Македонија. Это значит изменение идентичности и Конституции Республики Македония. Тоа значи некоја друга држава, а не оваа. Значит, это уже какое-то другое государство, а не это. Во тој документ има и една точка за геноцид врз албанците. В этом документе есть и один пункт о геноциде в отношении албанцев. 1912 до 1956 година. Значит, 912-956 годы. Каде што се вели дека треба да се осуди геноцидот врз албанците. Когда в этом документе говорится, должен быть осужден геноцид по отношению к албанцам. Ова е мощна опасна теза, Это очень опасный тезис, која може да предизвика војна на Балкан.
нова балканска војна. Этот тезис может вызвать новый кризис, новую войну на Балканах. Но ние сме научници да се запрашаме зошто. Но мы ученые, мы должны спросить, почему? Затоа што за геноцид сака да се обвини Србија. Потому что в этом геноциде хотят обвинить сербов. Во периодот од 912 до 1941 на таа територија е кралството на Србија, Хрватска и Словенија, кралство Југославија, но Македонија е српски дел. Потому что в период до 1941 года на этой территории было королевство сербов, хорватов и словенцев, а Македония была частью этого королевства. От 1941 до 1945 е Бугарија. С 41 по 45 год это под властью Болгарии. А от 1945 до 1956 е Југославија. А с 45 по 56 это территория Югославии. Значи да се обвини Србија, Бугарија, Југославија за геноцид врз албанци. Значит, обвинить Сербию, Болгарию, Югославию в геноциде по отношению к Но албанцам. пред све Србија. Но прежде всего Сербию. Зошто? Почему? Еве за вас еден академски предизвик. Вот для вас один академический вызов. Пред 2 недели председателот на Косово најави тужба против Србија за геноцид. Две недели назад президент Косово значит, сообщил об иске по отношению Тужба за геноцид. да, Пред о Меѓународен суд геноциде. за правда. Да, подал в суд, международный суд. Најави. Объявил А том што о том, что подаст иск в международный тужба суд в постои Гаге. против србите и за геноцид во Сребреница. И в отношении геноцида в Сребренице. Есть уже иск. Иск. Што значи и Македонија ако донесе тужба, односно осуда за геноцид против Србија, што се србите? Если и Македония значит, будет осуждена за геноцид, чтобы Если Македония подаст иск иск о о геноциде в против Сербии, кем являются сербы? Србите се значи геноциден народ. значит, тогда получается, что сербы становятся геноцидным народом. У меѓународното право постои една позиција која што се вика оправдана војна. В международном праве есть такая позиция, как оправданная война. Против геноциден народ вие можете да војувате и нема да плаќате репарации. Значит, против геноцидного народа вы можете воевать и не платить. Репарации. Значи, на Германија никој не плати репарации што ја уништи и што беше во нејзина територија. После Втората светска војна. После Второй мировой войны никто не оплатил Германии репарации. Германија нема право да бара репарации. Германия Според не имела международно права правно требовать репарации. Значи, овде сега се бара прогласување на геноцидна нација на Балкан, што може да биде вовед во оправдана војна. Это может быть введением мысли об оправданной войне. Да. А тоа е документ за формирање на влада на Република Македонија. А это является документом о формировании правительства Республики Македонии. Апсолутно неприфатливо. Это абсолютно неприемлемо. Нормален човек тоа не може да го прифати, ни политички. Нормальный человек не может это принять, и политически также. Затоа е сега целиот процес за избор на влада во Скопје закочен. Поэтому весь процесс, связанный с выбором, избранием правительства, остановлен. Не знам дали сум доволно јасен. Не знаю, достаточно ли я ясен. Благодарам. Спасибо. Наредно прашање. Какие вопросы есть еще, уважаемый участник? Следующий вопрос, пожалуйста. Господин Петровски, за благодарам за много интересно предавање. Сакам да ве прашам за денешните закани за Македонија.
от страна на Турция, Албания и что исламский фактор. Бисмарк во 19 век рекол, Бисмарк германскиот канцелар. в XIX веке сказал, Перевод на вопрос на русский. Вопрос заключается в сегодняшних угрозах для Македонии со стороны исламского фактора в целом, ну и в частности Турции, Албании. Значи Бисмарк во 19 век рекол, која контролира Вардарска долина, го контролира цел Балкан. кто контролирует Вардарскую долину, тот контролирует все Балканы. Да ви илустрирам со проблеми од 2017 година. Проиллюстрируем это вам на проблемах 2017 года. Неколку милиона бегалци преку Грција идат за Европа. Несколько миллионов беженцев через Грецию едут в Европу. Грција е член на Европска унија, Македонија не е. Греция является членом Евросоюза, а Македония нет. Во Европа во 2016 година е забележан многу голем процент на зголемување на криминал и тероризам. В Македонии в Европе в 2016 году отмечен процесс увеличения криминальной И тероризам. ситуации и террористических движений. Знаете, секој ден има напади низ Европа. Веќе станува реалност терористички напад. Како Израел. Знаете, каждый день происходят теракты, как, например, и в Израиле также. Сите тие бегалци мора поминат низ Македонија. И все эти беженцы должны проехать и по Македонии. Грција не може да ги стопира затоа што има вода на граница. Греция не может их остановить, потому что вода на границе. Низ Бугарија и Албанија не може да поминат ради планини. Из-за гор не могут проехать через Албанию и Болгарию. Ако заобиколат преку Италија, тоа се нови 3-4 километри. Если обойти, то есть в обходным путем через Италию, Сицилия, тогда Малта, это еще 3-4 сколько километров? 3-4 километри. 3-4 тысячи километров. Значи мора поминат низ Македонија. То есть должны пройти по Македонии. Што направи Македонија минатата година? Что сделала Македония в прошлом году? Направи зид на граница Построила стену на границе и не дозволи слободно поминување на емигранти. и не разрешила свободное прохождение мигрантов на свою территорию. Во овој момент најмалку 3 милиони потенцијални бегалци се во Египет и во Турција. В данный момент не менее 3 миллионов потенциальных мигрантов находятся в Египте и Турции. Ако Македонија не ги пропушти, Если Македония их не пропустит, тоа е атомска бомба за Турција или за Египет. это будет атомная бомба для Турции или для Египта. Вие се студенти по меѓународна политика. Вы студенты в области международной политики. Да ви кажам една работа. Светот драматично се менува. Скажу вам одну вещь. Мир драматически меняется. Значи, јас сум 45 години, не паметам по-драматични промени за така кратко време. Я 45. 45 лет и не помню, чтобы такой короткий период так резко менялись события. Јас го памтам паѓањето на Берлинскиот зид Я помню падение Берлинской стены и пропаѓањето на Варшавскиот договор и падение Варшавского договора и распаѓањето на Југославија. и распад Югославии. Но ова што сега се случува Но то, что происходит сейчас, може да има катастрофални последици за цел свет. может иметь катастрофические последствия для всего мира. Така што Македонија ќе биде секогаш на удар поради оваа линија и поради оваа линија. Поэтому Македония всегда будет под ударом из-за Патот этой и линии. зидот. Дорога и стена из-за этих двух линий.
И практично ние сме во една многу комична ситуација. Поэтому мы практически находимся в одной комической даже ситуации. Ја браниме Европска унија, а не сме член на Европска унија. Защищаем Евросоюз, а не являемся членом Евросоюза. Што ние можеме да ја отвориме оваа граница, Потому что если можем може да открыть, го избришеме зидот и можем, може да ги пропуштиме нагоре бегалците. можем значит, снести эту стену, открыть путь и пропустить мигрантов. 3 милиони. 3 миллиона в Европу. Што ќе се случи со Европа, знаете ли? Что произойдет тогда с Европой, знаете ли вы? Така што очекувам да има и притисок, и закани, и од Ердоган, Думаю, и что од будут, Доналд Туск, и од кој све не. думаю, что будет давление и угрозы и со стороны Эрдогана, и Дональда Туска, и с других сторон. Вчера беше оној бившиот дипломат Карл Билт, бившиот Бивши дипломат. министр за надворешни работи Бывший министр иностранных дел на Шведска. Швеции. Никој не го викнал, он беше у Македонија. Никто его не звал, не приглашал, он был в Македонии. Значи, Скопје е Казабланка. Скопье это как Касабланка. Сите тајни служби се присутни. Все тайные службы присутствуют. И сите имаат некој свој план. И все службы имеют какой-то свой план. Ама ние сме независна држава и имаме наш план. Но мы независимое государство, и у нас есть свой план. А тоа е да биде Македонија стабилна и просперитетна земја. Чтобы Македония была стабильной и процветающей страной. Да има добри односи со Европска унија, да има добри односи со Русија. Чтобы имела хорошие отношения с Европейским Союзом, хорошие отношения с Јас да Россией. дојдам тука, вие да дојдете во Скопје. Я, чтобы приехал сюда, вы приехали в Скопье. Тоа е 21 век. Не Это ли? 21 век, не так ли? За жал имаме проблеми, но К сожалению, есть македонците проблемы, сме цврсти. но мы, македонцы, твердые. Шега, малку да се опуштиме. Да. Наредно прашање. Следующий вопрос. Благодарам. Второ прашање. А, Кого второ сметате прашање. за најблиския союзник на Македонија на Балкану? Например? Кто является самым близким союзником Македонии на Балканах? Благодарам за прашањето. Спасибо за вопрос. Ова е можеби најкомплексното прашање. Это может быть самый комплексный вопрос. Како да избереш сојузник, Как выбрать союзника, кога како држава сме формирани најдоцна од сите околни држави. когда мы сформированы позднее всех соседних государств? Секој има некаков сојуз и некаков спонзор. Все имеют какой-то союз, какого-то спонсора. Албанија е формирана од Австро-Унгарија и поддржувана од Италија 100 години. Албания сформирована Австро-Венгрией и поддержана Италией 100 лет. Грција поддржува отворено голема Велика Британија и Америка од 45-та навака. Великобритания и Грецию поддерживает Великобритания и Америка. И Америка. Србија има традиционално партнерство со Русија. Сербия имеет традиционное партнерство с Россией. Бугарија малку ги менува страните, но малку е со Русија, малку е со НАТО, ама има своја стратегија. Болгария немного меняет свою политику, то ли Малку си на страна на фашистите, малку немного со НАТО, даже малку на со стороне Русија. с фашистами, немного с Россией, с русскими, Но- немного но- с Западом. Но се пример за државна стратегија и гонење на сопствени интереси. Но пример государственной политики и защиты своих собственных интересов. Кажете ми вие кого да бараме ние за сојузник? Скажите, кого нам из них выбрать в качестве союзника? Многу тешко прашање. Очень трудный вопрос. Јас сум експерт за Обединети нации. Я эксперт по ООН, по Объединенным Нациям. И мислам дека само во еден рамноправен светски поредок, како што е воспоставен во Обединети нации,
только в равноправном мироустройстве, как это предусмотрено в ООН, на разбирanje меѓусебно на државите и уважување, понимая каждое государство и уважая каждое государство, можеме да се чувствуваме сите сигурни и да развиваме пријателство. чувствовать себя все в безопасности и развивать отношения. Да. Если больше нет вопросов, давайте поблагодарим нашего уважаемого лектора за разностороннюю такую лекцию. Большое спасибо. Благодарим много. Будем рады вас За видеть на много наших новых интересных встречах. преданий. Спасибо. Благодарам.